Şimdi size çöpler hakkında sıra dışı bilgiler vermek istiyorum. Onlar uçabilir, hatta yüzebilir, en güzel manzaralara yerleşerek doğayı mahvedebilir. Atıklardan bahsediyorum. Eğer organik değilse hiçbir atık kendi başının çaresine bakamaz. Onlarla ilgilenen birilerinin mutlaka olması gerekir. Ne yazık ki yeterince ilgilenmiyoruz. Ne yazık ki asırlar geçse de doğaya zarar vermeye devam edecek devasa çöp yığınlarının üstünde gelecek nesilleri umursamayan davranışlarımızın izi var. Dünyaya atıklarımızla değil, yaşantılarımızla bir iz bırakabiliriz. Ben Doğan Akdoğan. Bu programda atıkla mücadeleme tanıklık edeceksiniz. Şimdi kendi görev alanlarında sıfır atık felsefesini hayata geçirmek için var gücüyle çalışan bir ekibin yanına gidiyorum. Atıklara karşı yılmadan her gün çok büyük bir mücadele veriyorlar. Çünkü onlar her yıl yüzlerce ülkeden binlerce uçakla gelen milyonlarca ziyaretçinin atıklarıyla mücadele ediyorlar. Burası 77 kilometre kare alana inşa edilmiş devasa bir kompleks. 40 binden fazla çalışanı, 40 milyondan fazla yıllık ziyaretçi sayısıyla her gün yüksek miktarda atık oluşan bir yer. Atıkların buradaki yolculuğunu oldukça merak ediyorum. Yapılan araştırmalara göre hava yolu ulaşımı karayolu ulaşımına göre çok daha çevre dostu bir ulaşım türü. Aynı mesafe baz alındığında karayolunda hava yoluna göre %57 daha fazla enerji tüketiliyor. Bu da daha fazla karbondioksit salınımı demek. Ayrıca en önemli farklardan bir tanesi de uçaklarda camları açamadığımız için atıklarımızı savurganca doğaya atamıyoruz. Yani uçak içinde ortaya çıkan bütün atıklar uçak içinde kalıyor. Peki o atıklara ne oluyor? Yaptığım araştırmalara göre Türkiye'de sıfır atık belgesi alan ilk havalimanı burası. Buradaki atık yönetimini keşfetmeye başlayabiliriz. Şimdi bir yolculuk ne gibi atıklara sebep olur birlikte göreceğiz. Çöpün yolculuğu burada başlıyor. Hepimiz yolculuk öncesinde biniş kartı oluştururuz. 40 milyon yolcunun biniş kartını dijital yaptığını düşünürsek 1000 ağaç kurtulur. Ne kadar devasa bir miktar, öyle değil mi? Havaalanlarında bulunan bu yemek bölümlerinde oldukça yoğun miktarda ambalaj atığı ortaya çıkıyor. Bu havalimanı içinde yeme içme alanları ve mağazalar olmak üzere 450'ye yakın işletme bulunmakta. Bu sayı birçok alışveriş merkezindeki sayıdan çok daha fazla. Buraya gelen birçok ürün ambalajlı olarak geliyor. Peki bu ürünlerden ortaya çıkan ambalaj atıklarını kimler topluyor ve nereye götürüyor? Bu devasa yapıda sürekli yenileme faaliyetleri yapılıyor. Böyle bir yerde bir yılda ortaya çıkan bakım onarım atığı da oldukça fazla oluyor.
Kısaca burası birçok atık türünün oluştuğu ve muazzam bir sistemle yönetildiği bir yer. Hadi gidip bu sistemin nasıl işlediğini yakından görelim. Doğan Bey merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Burada sıfır atığa dair çok güzel çalışmalar yapılıyormuş. Konumuz sıfır atıksa, atık yönetimi ise tam yerine geldiniz. Biz Atık Sistemleri Operasyon Müdürlüğü olarak her gün inen 950 tane uçaktan inen ve uçağa binen yolcuların atıklarını burada yönetimini yapıyoruz. 15 çeşit ürünü ekonomiye kazandırıyoruz, geri dönüşüm sağlıyoruz. Bu üzerine durduğumuz kauçuk malzemeler mesela uçakların pistte bıraktıkları lastik yanıklarından birleştirerek bunları bile diğer atıklarla birlikte ekonomiye kazandırıyoruz. Yani aslında burada geri dönüşüm bir yaşam tarzı haline almaya başlamış. Hayat felsefemiz bizim. Mesela yönetim binamızın girişinde görmüş olduğunuz bu sundurmamız araç kaynaklı atıklardan. Mesela bu beton pompalarının borularından ve kepçelerin malzemelerinden yapılmıştır bunlar. Sizden buradaki süreci tamamen öğrenmek istiyorum. Burada neler yapılıyor, nasıl çalışmalar yapılıyor? İsterseniz başlayalım. Başlayalım. Havada çok soğuk. Bir an önce içeri girmek istiyorum. Hadi girin. Buyurun. Bu havalimanında atıkla mücadele beni oldukça heyecanlandırdı. En ufak bir atığın bile değerlendirilmesi için ne kadar çaba sarf edildiği daha gelir gelmez anlaşılıyor. Şimdi her gün milyonlarca yolcunun uğradığı bu devasa kompleksin içinde tutkuyla ve azimle sıfır atık mücadelesinin başladığı ilk yere gidiyoruz. Yani ekibin her sabah toplandığı ve motivasyon konuşmasının yapıldığı yerde bizi neler bekliyor yakından göreceğiz. Geri dönüştürebileceğimiz hiçbir ürünü kaçırmıyoruz. Geleceğimizi garanti altına almaya, çocuklarımıza daha yaşanabilir bir dünya vermek için gayret ediyoruz. Bugün hepimiz için güzel bir gün olur inşallah. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Haydi arkadaşlar yeni dönüştürelim. Kolay gelsin. Doğan Bey, şimdi bu toplantıyı her gün işe başlamadan önce yapıyoruz değil mi? Evet, her sabah yapıyoruz. Çünkü bizim işimiz insana dokundukça performansın arttığı bir iş. İnsanları Evet. severek yapması lazım. Fikrini beyan etmek isteyen, görüşü, önerisi olan, şikayeti olan insanları dinlediğimiz bir yer aynı zamanda. Bu da günlük bir rutin. Kesinlikle. 200'den fazla çalışan bu devasa alanda atıkların yönetimi için canla başla çalışıyor. İşlerinin dünyayı daha güzel bir yer haline getirdiğinin farkındalar. Üstlerinde aynı zamanda dünyaya örnek olmanın sorumluluğu var. Bu devasa komplekste her bir atığın oluşumundan toplanmasına, depolanmasından geri dönüştürülmesine her bir adımı yakından takip eden ve yöneten biriyle buluşmaya gidiyorum. Havalimanı atıklarıyla ilgili merak ettiğim birçok sorunun cevabını ondan öğrenebilirim. Sercan Bey merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim, teşekkürler. Şimdi burası çok büyük bir yaşam alanı. Bir hava alanı ve bir yaşam alanı. Çok insan var burada. Doğal olarak çok da atık var. Şöyle bahsedeyim. Şimdi İstanbul Havalimanı gerçekten bütün entegre sistemleriyle çok büyük. Şu anda günlük 9 ile 950 iniş kalkış uçak hareketi söz konusu. 120 bin ile 145 bin kişi arasında bir yolcu misafir ediyoruz. Tabii bu sistemlerin içerisinde bir sürü personellerimiz mevcut. Evet. Bunların da rakamları 90 bin civarında, hepsini entegre edersek. Dolayısıyla 200 binin üzerinde kişiye bir misafirperverlik yapmış oluyor. Havalimanından çıkan atıklar deyince aslında çok kapsamlı bir atık türleri ve yönetimi olmak zorunda. Sadece burayla sınırlı kalmıyor. Uçaklardaki atıklar var. Ek binalardaki, hizmet binalarındaki atıklar var. Bakım onarım işlemlerinden sonra çıkan atıklar var. O zaman ilk nereden başlayalım? İlkten atıkların toplanması ile ilgili başlayalım. Operasyonel faaliyetleri burada sahada, yerinde tek tek gözlemleyelim. Sonrasında akabinde tesisimize geçip ayrıştırma, detaylı ayrıştırma nasıl yapılıyor onlara bakalım. Hadi geçelim o zaman. Hadi gidelim. Şimdi burada mesela bir ayrı kumbaralar var. Kaç tane var bunlardan? 1000'in üzerinde bu tipte konteynerimiz var. Asıl yoğun olarak çıkan ürünler
kağıt, ambalaj ürünleri, plastik ambalaj ürünleri, evsel atıklar, cam ambalajlar olduğu için biz de buna uygun dörtlü metal konteynerler olarak terminalin çeşitli bölgelerine, her noktalarına bunlardan yerleştirdik. Anladım. Şu anda da Şu anda değişime şahit oluyoruz. atıkların atık kabul merkezine götürülmesi için şu an ekip arkadaşımız çalışmasını yapıyor. Biz tabii burada bu faaliyetleri gerçekleştirirken bütün kurallara uygun şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani renk uyumu, Evet. poşetlerine kadar ve taşıma araçlarında da bu renk uyumunu gözederek kurallara uygun bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Çok güzel. O zaman sıradaki durak kolay gelsin. Kolay gelsin. Her gün binlerce insana ev sahipliği yapan bu havalimanında restoran ve kafeterya bölümünde oluşan atıkların belirli zaman aralıklarında toparlanması gerekiyor. Çünkü bu atıkların çoğu organik ve uzun süre bekleyemez. Bu yüzden havalimanında gördüğümüz olağan akışın arka planında sürekli ve düzenli bir trafik işliyor. Şimdi benim havalimanlarında en çok merak ettiğim şeylerden birisi de buydu. Yasaklı, kısıtlı, kesici delici konteynerin içine atılan malzemelere ne oluyor? Şimdi havalimanında güvenlik tedbirleri kapsamında uçağa binerken yolcularımızın kesici delici, yanıcı parlayıcı, patlayıcı bir sürü bu şekilde ürünler oluyor. Bunlara el koyuluyor. Çünkü bunların uçağa alınması yasak, suç aleti olarak kullanılabilirler. Bunları siz aldıktan sonra ne yapıyorsunuz peki? Biz bunları aldıktan sonra bunlar hava tarafında gümrük eşliğinde atık kabul merkezlerimize geliyor. Burada detaylı ayrışımını yaptıktan sonra tesisimize çekiyoruz. Tesisimizdeki geçici tehlikeli atık depolama sahamızda bunlar ayrıştırılıyor. Daha sonra imhaya gönderiyoruz. İmhaya gidiyorlar. Anladım. Peki, hadi gidelim. Milyonlarca insanın gelip geçtiği bu devasa yapıda yoğun kullanımdan kaynaklı sürekli bir şeyler eskiyecek, kırılacak ya da bozulacaktır. Üstelik bu yapının sürekli genişlediği ve büyüdüğü de düşünülürse burada her gün oldukça yüksek miktarlarda yapım ve onarım atığı oluştuğu anlaşılabilir. Örneğin aydınlatma sisteminde olası bir yenileme işlemi sonrasında binlerce aydınlatma malzemesi atığı, yüz binlerce metre kablo atığı oluşabiliyor. Yapı onarım gruplarımız şu an burada faaliyet gösteriyor. Boyamadan işleri yapıyor, elektrik aksamlarını mekanik sistemler, mekanik işleri yapıyor. Aklımıza gelebilecek her türlü atık yine çıkıyor yani. Evet. Çok fazla. Kolay gelsin, merhabalar. Burada tadilat işi bitmez herhalde değil mi? Burada yolculu ve yolcusuz alanlarda, tüm teknik alanlarımızda sürekli periyodik olarak bakım faaliyetlerine devam ediyoruz. Bu çalışmalarda sürekli bir atıklar ortaya çıkmakta. Bunları da koordineli bir şekilde sahadan uzaklaştırıyoruz. Kolay gelsin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. O zaman istikamet yeni bir yer. Yeni bir yer. Havalimanındaki 2000'den fazla noktada toplanan atıkların ilk durağı atık toplama odası. Atıkların yolculuğu sürecinde bir bekleme odası da diyebiliriz. Doğan Bey, burası da bizim atık kabul merkezimiz. Atık kabul merkezimizde tehlikeli atıkların depolandığı bir odamız var. Tehlikeli atıktan kastımız Yani piller gelebiliyor, işte basınçlı tüpler gelebiliyor. burası soğuk oda. Burası soğuk oda. Cam ambalajın içerisinde kalan kalıntılar da burada da haşere oluşumunu falan önlemek için tedbir amaçlı. Burası diğer tehlikesiz atıkları depoladığımız bir yer. Terminalin çeşitli bölgesinde 13 tane buna benzer atık kabul merkezimiz var. Burada biraz daha detay ayrıştırma yapıyoruz. Anladım. Terminal binasında bu bölge için günde 6 sefer atıkları araçlarımıza yüklüyoruz ve tesisimize boşaltım işlemi yaptırıyoruz. Bu devasa yapıda toplam 13 adet atık toplama merkezi var. Hava alanının farklı bölümlerinde toparlanan atıkların hepsi bu merkezlere gidiyor. Ancak bu atıkların alımı için prosedürün doğru şekilde işletilmesi gerekiyor. Şimdi terminal binasındaki ekip ofisindeyim. Burada rutin olarak çeşitli personel eğitimleri yapılıyor.
oluşabilecek yeni atık türleriyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Sıfır atık ruhu buraya da yansımış. Kullanılabilir atıklar küçük dokunuşlarla bu çalışma alanını oldukça renklendirmiş. Evet, şimdi neredeyiz? Atık kabul merkezimizin artık sevkiyat aşamasına geldik. Evet. 24 saatte 6 sefer belirli periyotlarla bu işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz ekip arkadaşlarımızla. Evet. Hanım bir şey soracağım peki. Biz oradaydık. O kapıdan çıkmak yerine böyle dolandık geldik. Ben istesem şu anda oraya Hayır, şu geçemem. anda buradan geçemezsiniz. Öbür taraftan X-ray'den kontrollü bir geçiş sağlamanız Anladım. gerekiyor. Peki şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ekip arkadaşlarımız toplantı halinde, isterseniz onları görelim. Daha sonra sevkiyat aşamasıyla tesisimize, kantarımıza geçelim. Kamyonlar tesise doğru yola çıkacak Evet. toplantıdan sonra. Ben o kamyonların biriyle gidebilir miyim tesise? Tabii ki, nasıl arzu ederseniz. Vallahi tamamdır. Çok teşekkür ederim. O zaman hadi başlayalım. Orada Operasyon. görüşürüz. Hadi Buyurun. kolay gelsin. Dünyanın her yerinde havalimanlarında üst düzey güvenlik önlemleri uygulandığını biliyoruz. Fakat bugün burada bu güvenlik önlemlerine atıkların da dahil olduğunu öğrendim. Burada atık yönetiminin her aşaması kontrol altında gerçekleştirilmek zorunda. Toplama merkezinden alınan her atık konteyneri sevkiyat öncesi güvenlik tedbirleri kapsamında tek tek kontrol edilmek zorunda. Çünkü gözden kaçabilecek en ufak detay bu dev havalimanının güvenliğini tehlikeye atabilir. Günlük yapılan rutin toplantılarda bu durum üzerinde titizlikle duruluyor. Bu işlemin 24 saatte 6 kez tekrarlandığı düşünülürse bu konuda ne kadar hassas olunduğu daha iyi anlaşılabilir. Neyse ki benim katıldığım bu sevkiyatta güvenlik açısından herhangi bir tehdit yok ve atıklar artık ayrıştırma tesisine doğru yola çıkabilir. Ben de kamyonlardan birine atlayıp buradan ayrılıyorum. Tamamen güvenli olduğundan emin olunan atıkların tesisten önceki son durağı ise kantar. Burada gelen atıkların miktarı türlerine göre ayrı ayrı hesaplanıyor. Bu sayede bu havalimanındaki tüm atıklarla ilgili veriler ortaya çıkıyor. Bu sayede atık yönetim ekibi ne tür bir atık senaryosuyla karşı karşıya olduklarını daha iyi anlayabiliyorlar. Elde edilen veriler operasyonlarının sonraki aşamalarında yeni fikirler üretme konusunda onlara ışık tutuyor. Yılda 40.000 tondan fazla atığın giriş yaptığı düşünülürse bu veriler oldukça değerli. Bu aşamadan sonra atıkların son durağı ise ayrıştırma tesisi. Daha önce birçok ayrıştırma tesisine gittim. Bu tesisi diğerlerinden ayıran farksa kendi sınırları içerisinde oluşan atıkları kendine ait bir sistemle yönetiyor olması. Şimdi az önce kamyonlar atıklarını burada bu binanın hemen önünde boşalttılar. Daha sonra bu atıkların geldiği yer burası değil mi? Evet Doğan Bey. Burası nedir peki? Burada şimdi bir ambalaj hattı olmak üzere, bir de evsel hattı olmak üzere iki tip sistem var, ayrıştırma sistemi. Burada evsel atıklara geldikten sonra döner tamborlu bir elekten geçiyor. 8 santimin altında kalan atıklar inert atık olarak trailer yükleme alanına doğru yol alıyor. İlk ayrıştırma işlemi yapıldıktan sonra tekrar elle ayrıştırma platformunda elle ayrıştırma işlemine tabi tutuluyor. Ambalaj attığında balistik separatörlü diskeleğimiz var. Burada ürünlerimiz 2 boyutlu, 3 boyutlu olarak ayrıştırılıyor. 2 boyutlular kağıt, kartonlar, 3 boyutlular şişeler diyebilir miyiz? Evet, hacimli ve hacimsiz olarak bakabiliriz. Pet şişeler 3 boyutlu diye tabir ettiğimiz birazcık da ağırlığı olan bir ürünleri teşkil ediyor. Burada balistik separatörün özelliği titreşim hareketi yaparak diğer atıklara alt platforma atıyor. Diskelekte bu kağıt gibi, karton gibi, hacimli, poşet gibi ürünleri sarmal bir sistemde başka banta besliyor. Oradan sonra da gene aynı işlem üzere
iç kısımda elle ayrıştırma platformumuza atıklar girmiş oluyor. Girmiş oluyor. Bu iç kısımda yapılan ayrıştırma ön bir ayrıştırmayı teşkil etmiş oluyor. Şöyle bir gezelim mi? Tabii ki. Atık geldi, bantlar aracılığıyla yarı otomatik ayrıştırmaya gitti. Oradan da elle ayrıştırmaya gitti. Evet. Biz de şimdi oraya gidiyoruz. Elle ayrıştırma ünitelerinde çalışmayı hep sevmişimdir. Çünkü burası tesiste atık ayrışımının yapıldığı son nokta. Burada gözden kaçan bir atık artık geri dönüşü olmayan bir yola giriyor. Gözden kaçamayan atıklarsa preslenerek tekrar kullanılmak üzere geri dönüşüme gidiyor. İnsan eliyle üretilen atıkların yine insan eliyle ayrıştırılıyor olması biraz manidar olsa da çevreye verdiğimiz zararın bir kısmını telafi etmemiz açısından sembolik de olsa anlam taşıyor. Burası ne demiştik? Dış atık. Dış sahamızda özel ayrıştırma alanımız. Burada şimdi özel olarak biz bu atölyeyi kurduk. Bu atölyede saha genelinde topladığımız işte ürün vasfını yitirmiş, atıl olan artık atık kategorisi olarak değerlendirilen atıkların bazıları buraya geliyor. Evet. Burada yaptığımız işlemler özetle şu. Örneğin şu an mesela arkadaşlarımız bir klimanın boru aksamlarını söküyorlar. Kromunu, bakırını, işte içerisindeki elektronik aksamlarını, kablosunu detaylı bir şekilde ayrışım yapıp bunları lisanslı kuruluşlara ayrı ayrı göndermeye çalışıyoruz. Buradaki yaptığımız işlemler bunlar. Burada kategoriler de var. Kurşun. Evet, metal, Sarı. saç, plastik, işte içerisinden çıkan bataryalar, kablolar, pirinçler, bakırlar. Bayağı burada koca koca bakırları görüyorum. Evet. Metal parçalar, elektronik devreler var. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Şu anda bulunduğumuz alanda sanırım geri dönüşüm malzemesinden yapılmış. Evet, tesis içerisinde birçok faaliyet gösterdiğimiz alanın yapısını atık malzemelerden yapıyoruz. Burada işte uçakların Evet. yanaşma, trafik levhaları bu şekilde buralarda rüzgarı önleyici, yağmuru kesici şekilde kullanılmış durumda. İşte bu sajlar, teller bunların hepsi atıl olan atıklardan değerlendirdiğimiz atölyemiz. Anladım. Çok güzel. Yani havalimanı çok geniş bir kavram. Neredeyse küçük bir şehir, küçük bir hatta büyük bir ilçe belki de boyutunda olabiliyor. Burası İstanbul Havaalanı sanırım böyle değil mi? Bir belediyenin atık yüküne eşdeğer bir atıkla uğraşıyoruz. O yüzden de dediğiniz gibi atık türleri de çok farklı. Buradan sonra nereye gidiyorduk? Havalimanı terminalinde yasaklı kısıtlı ürünlerin depolandığını göreceğimiz geçici depolama alanımıza geçelim. Bir de oraya bakalım. Kolay gelsin. Sahada tehlikeli atık olarak tanımladığımız bütün ürünler bu depolama sahasına ayrıştırılmış bir şekilde geliyor. Şimdi bakıyorum çeşitli kategoriler var. Tehlikeli elektronik atıklar, tekstil ürünleri, metaller, konfetiler var şurada. Bir de şurada oyuncakları gördüm. İsterseniz onları biraz anlatayım Şöyle size. başında konuşalım mı? Tabii ki. Örneğin konfetiler bir basınç sıkıştırma ile Evet. basit bir sistem ama patlayıcı özelliği olduğu için maalesef bunlara da el koyulmuş El oluyor. konuluyor. Bagaj sistemlerine gönderilen atık türlerinin içerisinde de el koyulan maddeler var. Çok masum bir elektronik ekipman gibi gözüküyor ama içerisinde bunun batarya olduğu için uçakta bagajına verdiğiniz zaman uçakta hava basıncından dolayı bir yangına sebebiyet olabiliyor veya patlamaya sebebiyet oluyor. Buraya geliyorlar. Yani buradan sonra biz Yine imhaya gönderiyoruz. İmhaya gidiyor ve geri dönüşüme gidiyor. Diğer burada göreceğiniz işte
bıçaklar, Evet. testereler, makaslar, tornavidalar bir çalışma faaliyeti için soksanız dahi bunu Evet. izinlerini, gümrük izinlerini alarak, onaylarını alarak girmeniz gerekiyor. Gerçekten hiç sevmiyorum. Bence çocuklara asla hediye edilmemesi gereken, alınmaması gereken şeylerden oyuncak silahlar. Bunlara da el koyuyorsunuz. Bu tarz ürünlerde yani sonuç itibariyle uçağı kaçırma olaylarında falan bunlar daha gerçekçi olan, görüntülü olanlarda falan Evet. uçağı kaçırmada zamanında Kullanılmış bazı şeyler. havalimanlarında kullanılmış. Diğer yolcular tarafından gerçek silah olarak algılanması bile bir tehdit, Evet, değil mi aslında? Bir panik kesinlikle. yaratabilir. Ve yine şaşırdığım bir malzeme. Merdane. Bunlara da el koyuyoruz. Evet. Hani bir ahşap içeriği olan bir kaykay bile el koyuluyor. Öyle mi? Çünkü suç aleti olarak kullanma ihtimalinizi ortadan kaldırma amaçları. Anladım. Bazı uyarıları biz okumadan hemen onaylayıp geçiyoruz. Aslında oraları birazcık detaylı okusak her şey yazıyor orada, değil mi? Evet, her şey yazıyor. Şöyle birazcık daha gezelim. Havalimanındaki atık mücadelesini takip etmek oldukça keyifli. Şimdi bu dev yapının çevre ve peyzaj direktöründen bazı bilgiler almak istiyorum. Sizden buradaki süreci, burada neler yapıyorsunuz, neler yapmak istiyorsunuz bir dinlemek istiyorum. Biz hedef olarak 2030 yılında Allah'ın izniyle %90 mertebesinde atığımızı geri döndüreceğiz. Ayrıca biz emisyon hacmini de 2050 yılında sıfırlamayı hedefledik ve bunu taahhüt ettik. Bu nedenle suyun ayak izi sertifikasını da almış durumdayız. Burada 15.000 metreküp atık suyu biz işleyebilecek ve geri dönüştürebilecek bir arıtma tesisimiz var. Ve şu anda da yaklaşık 4 milyon metrekare oluşturmuş olduğumuz yeşil alanın sulamasında tamamen atıktan kazandığımız suyla yapıyoruz. Bunun faydası ne olacak? 10 yılda büyüyecek ağaçlar 5 yılda büyüyecek. Çünkü burada atıktan suladığımız su aynı zamanda minerali olan, gübresi olan da bir su. Dolayısıyla çevre konusuna son derece saygılı ve son derece etkin çalışan bir havalimanıyız. Yapmış olduğunuz bütün çalışmalar adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Hem kendi adıma, hem sıfır atık adına, hem de doğa adına. Ben de çok teşekkür ediyorum. Sabahın erken saatlerinde başlayan İstanbul Havalimanı maceram, havanın kararmasıyla beraber son buluyor. Çalışanların buranın büyüklüğüne yakışır emeklerini ve hedeflerini görmek beni oldukça etkiledi. Ayrılmadan önce Doğan Bey'in sıcak bir çay teklifini de geri çeviremezdim. Doğan Bey, şimdi burada bütün tesisi gezdik. Çok güzel çalışmalar gördüm. Çok güzel çabalar ve emekler var. Faydalı işler yapma bilinci, bu atıkları değerlendirme bilinci bir yaşamda bir alışkanlığa dönüşmüş durumda. Oturma alanında bile geri dönüştürülmüş bir malzeme var. Muhtemelen havalarındaki kullanılmış eski bir koltuk, altında da artık ne kasası olduğunu bilmiyorum ama kasalardan yapılmış bir oturma grubuyla oturuyoruz. Bu kültür burada nasıl yerleşti? Arkadaşlara sadece plastik nedir, metal nedir anlatmıyoruz. Mesela kirlenmiş, kullanılmış bir atık yağın, 1 litre atık yağın kaç ton yeraltı kaynak suyuna zarar verdiğini ve bundan 20 sene sonra, 30 sene sonra dünyamıza gelecek bir çocuğa zararlı etkilerini anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü ancak böyle olur. Eminim buradaki hem sizler hem de çalışanlar eve gittiğinde ailedeki yakınlarına, apartmanlarındaki yakınlarına, çocuklarına, torunlarına da bu bilinci aşılıyorlardır. Amacımız oydu zaten. Çünkü bunu bireysel olarak bir kişi, bir birim, bir havalimanı ya da bir şehir bunu yapamaz. Bunu bir ülke de yapamaz. Sıfır atığa uymayıp çevresini kirleten bir komşu ülkenin kirlettiği havayı biz de soluyoruz. Gerek ülkemizde zaman geçirmiş, Türkiye'den ayrılan yolcular olsun. Gerekse yurt dışından gelen insanlar olsun. İlk defa ayak bastıklarında havalimanlarında ne görürlerse, ne yaşarlarsa bütün ülkeye ona göre not verirler. 10 tane yolcumuz burada sıfır atık felsefesini görse, bunlardan 5 tanesi ülkesine gittiğinde ailesiyle paylaşsa, bir tanesi evinde uygulamaya başlasa bu bile bizim için bir başarıdır. Dünyada atık üreten tek canlı bizleriz. O yüzden bize büyük bir görev düşüyor. Ben eminim bu programı izleyen çocuklar da artık uçağa binerken veya bir havaalanına geldiğinde içtikleri suyun plastik şişesi buraya, bu tesise gelecek. Aynen. Buradan da geri dönüşüme gidecek. Şu an için dönüştüremediğimiz atıklarımız
her günün sonunda döküm sahasına gönderiyoruz. Şu an için onları üzülerek seyrediyoruz. Ama kendimize bu sözü verdik ve buna inandık, böyle yola çıktık. Çok kısa bir sürede döküme gönderdiğimiz araçlarımızla artık göndermeyeceğiz. Ya da minimum yük doldurarak onları göndereceğiz ama şu anda günde 2 ya da 3 tane aracımızı döküme gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. teşekkür ederim. Bence yanıyorlar. Bir şöyle tadına bakalım. Bir yolculuğa çıkmalıyız. Bu, insanlığın yaşam mücadelesinde ayakta kalması için çıkması gereken bir yolculuk. Ancak kimse bu yolculuğa tek başına çıkamaz. Bu yolu okyanusu aşan kuşlar gibi birlikte hareket edersek, birbirimize güç verirsek aşabiliriz. Var olmakla yok olmanın, iyi olmakla kötü olmanın, umursamakla göz yummanın arasında yapacağımız tercih bu. Sıfırı tüketmemek için sıfır atık yolculuğuna birlikte çıkmalıyız. Ben, sen ya da her kim olursa olsun dünyayı tek başına değiştiremez. Son plastik geri dönüşüme ulaşmadan, son hayalet ağı denizden toplanmadan, doğa son atıktan kurtarılmadan atıklarla mücadelemiz son bulmayacak.